Musica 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 Figura di merda che facciamo Musica No ma io ho paura Ma io non lo faccio Ecco Mi sentite telecamera io mi rifiuto Ragazzi Enoch non vuole farlo No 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 mi rifiuto ragazzi Aspetta mare Dai Ma tu non sei norma Ma tu non sei norma Ma dai Ma dai Che figura di merda Ma sempre fai un casino Sei felice? E' una torta di matrimonio E' un coglione E' una torta di matrimonio E' una torta di noziale quella lì La parte dietro si può mangiare ancora Che cazzo dice ma non fammi già i coglioni Guarda se loro due non esistessero bisognava inventarli Mi aveva detto che me la facevo Non credevo al mio matrimonio Che figura Che figura Che figura Perchare